Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej los koom nrog kuv Tub Liaj Tub Teb tshaj xov xwm ntawm no. Hnub no kuv yuav coj nej los saib txog rau ntawm ob lub tsheb cav no sib nraus uas xwm yog me tub Nas nraus nrog rau ib tug phooj ywg haus pas lawm. Me tub Nas thiab me tub Nas tus phooj ywg nkawd tawm tuaj ua si hauv zos tsis deb tsis ze ntawm, tuaj ua si nyob rau lub zos Roob Nqeeb Hmoob Hawj ntawd, tau ua tsheb sib nraus muaj ceem kawg nkaus. Nej sim saib mas cov log tsheb tawg tag tsheb pw pawg lug li no, nraus ua nws lub sab mus sab xis mus kiag sab laug lub sab laug mus kiag sab xis, los ntsoog mom nyoos pw tib pob li no. Tab sis ua tau kawg me tub Nas tsis raug sab, tsis tau tshaj rau xov tooj cua nram Vias Cas lawm hais tias me tub Nas ua tsheb sib nraus. Tab sis yuav tau tshaj me me rau me tub Nas niam hais tias me tub Nas lawv lub tsheb tawg tag lawm, es kom me tub Nas niam lawv tuaj coj me tub Nas mus pw, me tub Nas tshee tshee lawm. Yog li ntawd nej sim los nrog kuv saib seb sib nraus tawg tag no mas ua rau tej niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zej zog tau qw qw hais tias puas tau tuag, puas tau tuag no. Yog thaum lub sij hawm thaum sib nraus ntawd, kuv thiab kuv peb tug noob xais peb sawv nyob rau ntawd, ib lub tsheb mas lub me tub Nas lawv lub tsheb mas ceev tiag tiag nrov tag mus tod los mas nrov toog ntawm peb ib sab peb vau hlawv hlo xwb, peb kuj tsis pom qab ua cas rau. Yog li ntawd peb thiaj li ntsia ntsia xwb, kuv ua tus yog tshaj xov xwm Tub Liaj Tub Teb thiaj muab qhov no coj los tshaj ua kev kawm mus twg los twg los sawv daws yuav tsum maj mam vim hais tias tseem ntxov ntxov hluas nkauj tsis tau pw, me tub Nas tawm mus nrhiav noj los mus mus twg los twg los ua tau zoo saib vim hais tias xab maim no kab nas muaj muaj tej nyuag pob zeb ntau ntau lawm. Thov nej sawv daws los mus saib txog ntawm daim video uas kuv yuav muab tso los rau nej sawv daws saib no tau. Sib nraus muaj ceem npaum li no cov saib sawv daws, sib nraus muaj ceem ua nws vau hlawv hlo. Sim saib lub dub dub no los kiag sab laug lawm ho, lub dab dab pem no mus kiag sab xis lawm. Lub pob tawb pluav tag, los nkhaus tag, los tawg tag zoo li no. Tub Nas lub tsheb ces tsis zoo li lawm, li hauv tas lub los kuj vau tib pob thiab. Yog li ntawd lawv kuj tau ua tsheb sib nraus muaj ceem kawg nkaus li, los tawg tag zoo li no lawm los as. Sim saib tshuav kiag ob tug me dab dawb tsa tsa li no lawm xwb. Mas xoom hlub kawg. Ua tsaug ntau ntau rau nej los koom nrog kuv uas yog Tub Liaj Tub Teb tshaj xov xwm nyob rau ntawm tsheb sib nraus hnub no.